E reunionnan pa prepará e reapertura di frontera ku Venezuela a tuma lugá e siman akinan na Kòrsou. Nos ekipo di Aruba tabata tei, di Kòrsou, di Boneiru i tambe di Venezuela. A toka diferente tema, entre otro e reapertura di e frontera marítimo, manera ku nos a indiká, Aruba ta para pa e reapertura aki di e parti marítimo bou di kondishonnan estrikto. Venezuela a komprondé e kondishonnan, nos no haya dokumentonan si ainda, pero nos tin tur konfiansa ku esaki ta bai logra pronto ku nos por habri nos frontera marítimo pa importá produktonan, komestiblesnan, fruta, berdura, for di Venezuela na preisnan mas abou i esei por yuda nos tambe pa kombatí e kosto di bida haltu na Aruba. Nos no tin un fecha, Venezuela ta ta ke pa nos menshoná un fecha, nos a bisa nan na e momento ku boso duna nos e dokumentonan ku nos a palabrá, e ora nos por habri hopi hopi lihé, kuestion di algun siman nos por habri e frontera kaba. Pues awor ki nos lo sigui traha riba e kaminda aki pa haña dokumentonan di Venezuela pa nos por habri e frontera marítimo. Venezuela a bai e reunion na Kòrsou ku e deseo di papia tambe di habri e frontera aéreo, pues pa buelonan direkto por bin Aruba. Un parti di nan interes ta pa karga, so nan kier por eksportá karga for di Venezuela di produktonan ku ta daña hopi lihé, pues nan ta pensando riba esei, pero tambe riba e tráfiko aéreo di persona. Einan nos a indiká komo Aruba ku nos no ta kla pa esaki, pasobra Aruba ainda no ta asina leu. Nos tin vários trabou ku nos mester hasi ainda pa nos por garantisá ku si nos habri e frontera aéreo e ta na forma sigur, safe i responsabel. Esei a kai ménos bon den tera serka e delegashon di Venezuela. Sin embargo anos ta hopi habrí, honesto i transparente, p'esei ta lokual ku nos a bisa. Kòrsou i Boneiru tambe e ora huntu ku Aruba nos a palabrá ku nos ta bin bèk, e delegashonnan ta bin bèk. Papia ku e gobièrnunan i mira kon por sigui avansá riba e tema einan. Nos ta tin un reunion tambe ku e komishon, mi a haña un debriefing kon e reunion a bai i nos a palabrá kiko ta e pasonan ku nos ta bai sigui. Mientrastanto Venezuela ora ku nan a yega bèk nan a disidí di sera e frontera ku Aruba, Kòrsou i Boneiru nan mes pa asina febrüari, mart, aprel, tres luna. Pa nos esei no ta hasi niun diferensia pasobra nos tambe tin e frontera será. Kada tres luna nos ta ripití e dekreto pa sera e frontera i anytime ku nos por ta kla bo mes por retirá, trek in, e dekreto akinan. Pues e seramentu di frontera di parti di Venezuela no ta asina duidelik kiko ta e intenshon, pero e no ta bai tin un impakto òf hasi muchu diferensia pa nos na Aruba. Nos ta sigui riba e kaminda di diálogo, ma haya kontakto kaba ku. Autoridadnan na Venezuela cu a pidi pa nos sigui papia, pasobra nan kier yega na convenionan cu Aruba pa habri e parti maritimo prome y despues si por, y nan ta comprende e retonan cu Aruba tin, pero si por e parti aereo, talves pa carga prome y despues pa persona tambe. Mientras tanto lo mi sigui cada dos siman di reunion cu e grupo, cu nos comision cu ta monitorea esaki pa nos mira cu Aruba ta prepara pa e reapertura di e frontera maritimo prome y si por tambe esun aereo den futuro y nos lo tene e comunidad di Aruba informa.